Shmai Internet, fy enw yw Joseph, dwi'n filmmaker, rhiant ac Aquarius. Nes I cymryd rhan yn y her ffilm fer blwyddyn diwetha. Roeddwn ni'n tîm o 4, fi, Joe, Sarah a Farah. Achos bod ni'n tîm bach, mewn bobl, o'n I wedi cydweithio ar y prosiect trwy gydol y broses, really. O ran ysbrydoliaeth am y syniad, dath hwnna o fideo viral ar YouTube o'r un peth yn actually digwydd I ferch yn America. So defnyddio'r ni syniad na fel yr asgwrn cefn i'r peth, datblygu sgript mas o fe. Ac roedd y her yn un yn y genre arswyd, felly yn amlwg roedd ni diweddglo gweddol tywyll i'r holl beth. Mae amser yn bryn, felly mae'r llawer gwell I greu Victoria sponge cake, really syml ac effeithiol, na ffwdanu gyda pethau sydd ddim yn bwysig a chreu cawlach o pineapple upside down cake, achos neb ond hwnna. Danfonais fideo ni mewn gyda munud I fynd, achos o'n i'n chwarae gwmpas gormod gyda'r graffeg. Felly, defnyddiwch eich amser yn call a chofiwch y stori sy'n bwysig. A wedyn ni o ran amserlen, ty bach fel can Craig David, naeth ni dod lan ar syniad nos Wener, ffilmio Dydd Sadwrn a golygu Dydd Sul. Mae temptasiwn I feddwl heb y kit gorau yn y byd, mae'n amhosib I creu ffilm proffesiynol a gyfeilgar sy'n hollol rwtsh. Peidiwch y becso am y kit sydd ddim gyda chi, ond byddwch yn glyfar gyda beth sydd â chi. Enghraifft, oedd y ffilm Tangerine ath I Sundance wedi cael ei ffilmo ar iPhone 5 a chi'n gallu cael apps chip fel Filmic Pro sydd yn helpu rhoi bach mwy o rheolaeth i'r settings y camera. Hyn camcorder, Blair Witch Project style. Be am security cam, Paranormal Activity. Yn amlwg, mae loads o DSLRs ar gael hefyd. A peth mawr yw bod y steil yn suitio'r stori. So gyda fideo ni, wnaethon ni seithi fe gyd ar iPhone achos oedd e am influencer oedd yn neud live stream, so oedd e'n gwbl perthnasol. Ond un peth arall I ystyried, chi gallu bod yn creadigol gyda'r shots, ond dim y sain. Mae rhaid bod y sain yn dda, neu mae yn gallu teimlo'n amateur, felly gwnewch yn siŵr bod e'n digon clir. Dyn ni'n creu ffilms achos ni'n caru nhw, achos mae dyn ni rhywbeth I ddweud yn ein lleisiau yn ei grŵp, ac felly mae'n lyflu I meddwl ar ôl 48 awr, mae chi rhywbeth chi'n really proud ohono. Ac wnaethon ni ddim ennill y gwobr yma, oedd fideo ni wedi mynd ymlaen a pigo lan gwobr mewn gwyl ffilm arall. Felly, byddwch yn gwir eich llais chi, achos mae'ch gwaith yn parhau sbel ar ôl y her. Felly mae'n profiad gret. Mae yn her, fel mae'r enw'n awgrymu, ond llawer o sbri ar un pryd. A nes I dysgu lot wrtho fe, fel meddwl yn gloi ar dy drad a bod yn hyblyg. A mae hwnna wedi helpu fi gyrraedd fy ngwaith fel cyfarwyddwr I cyfres digidol Hansh o'r enw Grid. Felly, pob lwc, mwynhewch, a os chi'n colli, croeso i'r clwb.